Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo ken ipagayam hana iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawonak iti 20 ket 5. May saak a sales lady iti department store. Jasper, tinagan ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Hana. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Kita ang tiladawan ti boyfriend ni Hana. Saan ka di agwapo? Ay na, kasla artista. Edited lang data picture. Kasan mo nga ibagam nga edited? Kat nagngisid ni Hana dita? San nga edited data? Talaga agwapo ti boyfriend na. Jack mamati. Apaya saan ka amamati? Gapo, tanangisit ni Hana? Kunakmat nga edited lang data. O sige, ibagak ka ni Hana nga iyam amuna kan kati boyfriend na. Sige man nga rod. Numapasamak dayta, ilibre na kami kan ni Hana. Oy, nangagkot ipagsarsaritaan nyo, ah. Daytoy man ang babaita. Saan kit din amamati, agwapo ti boyfriend mo? Ay, ibagang man kan kuana tinagan na? Ni Jasper. Ay, kung nagtumat kan ka. Jasper tinagan na. Nangag mo. Ay, Hana, awagan man kit di. Ay, ada trabaho na. Paumayam dito inton bigat. Tapno makita ni Jessica, apud no ti ibagbagak. Sika talaga. Pinagrurod mo man ni Jessica. Kasano? Ipapilit na kit din nga awan boyfriend mo? Kat bay amlatan ano kas tati kayat na apat dyan. Hoy, saanak apaabak. Tamok nga adda boyfriend mo. Kat ay nagwapo. Day talakit din ti pakiap-apa amon. Hoy, saanak ang makiap-apaan niya. Ibagbagak laang ti pudno. Bayam nga umapal day ta a Jessica. Ta isuti awan love life na. Kasanomat ngamin. Super duper toxic ngamin ti ugali na. Asino kumanga iti mangayat kan kuana. Oh, sweetheart. Apay akas taon iti panangmingming mo kanyak. Adda ka di rugit iti rupa? Awan. In love kan sa mo tunay kanyakon. Dakas ka di? May mayat manin ay. Mas dawag laan. No apay ang nagadudita ang nagpipintas sa babae. Ngamsyak pa'y laang ti inaram mo. Imbagak matenkan ka. Asaan a kinapintas tikit kitag iti babae ngayon nakayatan. Diya ugali tinapatag kanyak. Uwan gayam. Kan may say, para kanyak. Sika ti kapipintasan a babae. Di nakman bulaan na kasta. Pudno ti bagbagak, sweetheart. I love you. Laglagi pam dayta. Awanin ti sabaling ay nakayaten. No di si kalae. Hello? Hello, Hana. Ayan mo. In-text ko matkan ka nga daak di ti restaurant. Kadwak ni Jasper. Ket, apay nga imawag ka? Pinag-order nak iti makan. Ada icherwar. Adamot kasarsarita na. Kaya't mo asawan? Pinanawan na ka? Jak amo no asino di kasarsarita na. Nagbayag da kag sarsarita. Ay, kating kaayabanan ibagam ang na-orderan ti kanan nyo. O sige, inakayaban. O sige ha, awagan kan tumanan. Bye! Wen, naskan nga kita ta iti personal. Jasper, na-orderan dagiti makan. Bye. Adapay aramidek. See you. Asino di kinasarita? Nagbayag kayo anang sarita. Ay, jay barkadak. Ala, inta manganan, sweetheart. Hi! Hello. Good morning. Good morning. Sige, mapanak payag time in. Sure. Ay, taman pa anak kaisom na siya babae.
Nag-good morning pa'y kanyak. Karkar na. Good girl nga tan. Good girl? Hay! Awan lat amo ko nga agbalin a good girl day a babae. Nakaisam itay si Mang Petak. Uray siyak. Inisuman nakmet. Ket nag-good morning. Nga, saan na kasi mong bata? Taamok a plastic day ta a babae. Saan ka di abawal ti cellphone na madama ti trabaho? Katmuan talaga mat abawal. Apay nga ron nga usar iti cellphone ni Jessica. Ay, day ta nga ron katikarkar na. Napigsan ka di kiti bossing. Ay, kaanom nga awisan ni Jasper dito tapno makita ni Jessica. Ibagak pa'y kan kwa na Paumayaw mo na dagos. Tapno paapalan taman day ta a babae. Jasper, kasano tangag sarita? Kaday tamat agrep-reply kadag iti message di ta cellphone mo ti aramidom. Idulin ko man lang ti cellphone ko. Wano saan, i-off kon. Tapno saan kan nga agreklamo. Asino nga min aya day ta ka-chat-chat mo? Awan, barakadak lang day, Jay. Embes ko mga ag-enjoy ta, iti kaadata dito'y park. Huwag nga agpaiso niya. Nagmayat dito'y park. Nagpipintas dagiti sabong. Kas kapintas mo. Apay ngagmisuot ka. Di ka madanagan. Saan ka nga isukat iti sabali? Mabalin ka di nga umay nakto dagasan iti trabaho intun bikan? Anya nga oras? No, agawid kami Amo mo ti oras ti pa nag-aawid mi. Huwag na. Dahil talagayam. Orayan ka. Kadnas kan amasapa ka nga umay. Yes, ma'am. Yam amo ka kadagiti katrabahwak. Ay katnas kan nga rod nga agpurmaak. Tapno saan ka maibabain, sweetheart? Anyangay. Ayan nga ti boyfriend mo. On the way ka nun. Ay, sigurado. Makigtot day ta Jessica no makita na ti boyfriend mo. Si Kamot. Umapal kunak kuma. Si Kamot nga min. Dagulit ka. Iso nga aramidak man laangan ti bagbagam. Katmo na. Tauray siyak. Kaya't kumat makita iti personal ti boyfriend mo Wan anya? Picture la ang tinakakitaam kan kwa na. Ay, Jack man amukan ka. No apay asaan mo nga i-post iti Facebook. Saan ko nga ugali ti agi-post iti Facebook? Ha? Isudaytan. Ay na, gwapo at talaga. Isudaytan. Asit kanta. Jasper, nasaya at tadakan. Hello, siyak ni Joanne. Siyakmat ni Jasper. Kat iso ni Jessica, ti katrabahuan mi. Hi, Jasper. Ha? Apay anakigtot ka, nakakita ka ni Jessica, Jasper. Agam amo kayo? Wan, agam-amu kami. Agka-chat ta, saan ka di? Ha? Anya ti mapaspasamak ditoy? Sige, mapanakon. Jasper, urayin hak. Jasper! Ay, anya ti inaramid mo si kababaita? Basol mo. Apay nga may ipaspasikat yung kanyak. Di inad ko iti Facebook. Nag-chat kami. Ita, da kamin, anya. Anya? Ay na, ipungot kansan. Aga-agaw ka iti boyfriend. Wenan, basol ko. Ay, bagak ngamin tibuong anagan ni Jasper ka ni Jessica. Kadyak mo tiyong pagarok nga i-chat na. Iso gaayam di ka-chat-chat. Kan kain inawag ni Jasper, ija restaurant. Dahil toxic a babae. Wan. Mapagsisilpo kung lagi ti paspasamak. Ay, basol ko. Siyak tumot ngamin. Ay, onay kan, Joanne. Ay, jak man na nagpampanunutan. Hana, pagkawanan na kumaang. Please forgive me. Kumusta nga iti trabaho, mahana? Ay, makabanog, dagmalmalam anak katakder nanang. Idi pa'y ngamin nga ibagbagakken ka, anarigat ti agbalin a sales lady. Anya nga ita. Marik na mun tirigat na, taaddan varicose veins mo. Wan nga, Rod.
Balbalakadan kay di iti rumbang nga aramidam. Ngam di naktumot ikaskaso, anak ko. Pangalak ngay kumay ti pag-eskwela, nanang. At damot damanang mo amang gastos ken ka. Panunutok pa'y Nagadaw ti mabalin mo a pag-eskwelaan dito'y lugar tayo. Di mo kunaan nga agbakbakit kalatan nga agse-sales lady. No addanton edad mo, awanton ti mayat amang alakan ka. Mayat pa'y laang ita ata ubing kapay. Ngaminton bakit kan. Apay, agtaktak der kakadipay nga agay-ayab ka nagururay iti customer. Nanang. Iso nga agpanunot ka na imbaghana. Di mo sayangan tinapintas agundaway. Girl, pag-iistoryaan da dito entero a department store, tinapasamak e dinaminsan nga aldaw. Anya? Iso matlagayam akita-kita ang dagdagi duma a sales lady. Kat amuklatan, aday a Jessica tinangis istorya. Toxic at talaga day chay a babae. Amok nga uray siya, kat perper dyan nakmet. Kaya't nak nga ikatan iti trabaho. Oray si ka? Ay, so apang panunutek. Agresign naklangan. Agresign kan? Kat wala. Apay pay lang agbayagak ditoy. Kat puro toxic dagiti katrabahuan ta. No, agresign ka. Agresign nakmatan. Hoy, di ka man nagsawi ti kasta. Pagadalan dak damanang ko. Awan plano nga agadal. Ngam plano nga agipatak dar iti beauty parlor ko. May mayaten tabos ko ti bagik. Agdesisyon tan anaimbag. Agresign ka kadi. Agiddan ta? Amang namakadlaw dagiti bossing ta. Kat maan ano ko ma? Kasano ni Jasper? Saan na ko nakasarsarita ni Jasper? Nalabit. Kay kayat na ni Jessica nga miti siyak. Anya? Bayamon. Nasakit tinakam ko. Ngam awan maaramidak. Tanatagi ko ni Jessica ti puso na. Ay, agpapada amin a lalaki. Isukat adyak kaya ti makiayan-ayat. Gapoy ti dayta a rason. Nanang, aginroll akon. Ha, anya ti kunam. Agiskwela akon. Ngamnas ken atulungan dakiti gastos. Ay katwan anak ko. Ang kasanon nga di trabahom. Agresign akon Dua kami ka ni Joan agayem ko. Nasaya at mat. Broken hearted dakpay ngamin ita. Kasano a broken hearted ka? Ay, insukat na ko ni Jasper iti sa bali. Ay, idi pay laang ngamin. Amo ko nasaan ang mapagtalkan na dyan lalaki. Nangisukatan na kan ka. Katrabaho mo't laong nanang. Ay, unay mo't daytan. Nasaysayat nga umadayo ak kadagiti toksik at tao, nanang. Idi pa'y kung mga inaramid mo dayta, anak ko. Ay, mamiss ko da ito'y apagtrabahuan. Promise. Oray siyak mo't manumot atawon ang nagtrabaho ta dito Ay, inananusan ta nga oray basit to sweldo. Ni Jessica dayta umasidag. Anya nga taman ti ibagana? Apa nga nag-resign kayo? Agiskwela ak ngamin. Gapukan ka? Toxic ka ngamin. Anya? Bayamon, mapantan. Ay, di naklapdan hana. Kaya't ko lang nga ibaga, ti sakit tinakam ko iti daytoy a babae. Anya sakit tinakam mo't nga ibagbagam? Ay, damagang pailaeng. Kat inagaw mo ti boyfriend ni Hana. Nalipahatamon? Joan, husto daytan. Pudno mo ta. Aga-agaw ka iti boyfriend. Saan ka atutupan? Taado ti tao. Kanjak kayat amay katak iti trabaho. Ngam kukwak kita ni Jasper. Mayat kayo man, wano saan. Siya kon ti baro a girlfriend na. Kunakno asino ti adda dito sa alas. Si kamat gayam Hana. Rabien, apay asaan ka pa'y maturog? Agin ko dakpay lang iti project ko, nanang. Kanayon kan samot nga agpuyat. Kumutong kan Kasapulan nga agadalak anaimbag. Sayang mo ti kwarta, agas gastosan nyo para iti panagadal ko. Kasta ti kayat ko amang ngagankan ka.
Nasken alpasem ti panagadal mo. Ikarkarigatak, nanang. Ay na, Hana, dandanin ti graduation mo. Siyak to timang make-up kan ka, Wan mabalin ka di asaan. Papintasan kan to iti kastaunay. Ay, wan gayam. Nadamag mo ka din. Nakiasawa ni Jessica. Ha? Sino tinangasawa kan ko, ana? Ni ka di Jasper? Mamartek sa kalugaranda. Saan damat kat abimayag ka ni Jasper? Kat, kumusta ita ni Jasper? Awan matandamag ko kan ko, ana. Asino kumati at dadamag na kankwana? Bye-bye amon. Adumat di tang agar-aram kan ka. Ngam, Jack agapura ang makiayan-ayat. Agornungak pahing iti kwarta. Korek. Tati ayat, saan nga innapuraan? Kalpasan ti panagraduar ko, nakastrekak adagos iti trabahok iti dakkel akumpanya dito'y Manila, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Hana. Hana, pagayam ko, nasaya ti nagbalin a desisyon mo, anang ituloy iti panagadal mo. Nasaya at met, ta imadayo ka, ta iti dayta nga inaramid mo, swerte, ti simmang bayken ka. Ala, sapay la ko ma, tag nanayunen ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Hana, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.